Hey, Happy New Year. Happy New Year, mpaka Muriuki. Warire thigunku, twaria New Year, tutaria this year. Ari mwaka juju tutaria thigunku indo tumire andu. Mwaka umwe riu twaurire. Ari ni ndamionire ya thigunku. Ii, nawe mucore okwa. Ii. Na antu ba Getu FM batukiritie muno. Thank you. Ndere mbi nyingi ciariragia mantu ya antu ba opposition. Yes. Ngwira kuibura bu andu mantu akwa, buka andu mulemavu, buka andu muntu wa opposition, buka andu muntu utitie atira antu cia uma. Mantu jau anguragia muno. Thank you, thank you. Na tukamutethia, tugasupport nontu walemavu ni brothers betu, ni sisters metu, ni antu metu na ni ciana cietu na ni wanadamu. Na mulemavu gutuika atina maguru ti gutuika aremaite mwanka akili. Atiremaite inya akili, na inya uraremaite akili tukaraa no nyomba. Kweli. Tumuturagia o mirara ya ng'ombe, turiaa bo montu bo itharimo. Kweli, tukethie. Ingukethia antu betu ara bari Kenya yonthe, na ngigacokairia Amiru betu, Tharaka Nithi, Embu. Na inya bara bathikirira ruthiomi ruru rwetu baigua nkoro njiru, no batuthikirira Mwathani abatethie, kenda baigua bira inya tutuaa minto biina maana. Ari, ruthiomi ati ruti thina gutwegucaga nkoro njiru. Ari gwirara, kena rua turaririe mwanka batugwata. Mwanka muntu akauga, "Ah, ulo kwaria Kimiru, nontu ikiraithire." Anyway, thank you so much, my brother Mike Makarina. Mike, twerigite kwaria last year na last week ndonire president ari Meru na ntakwona musafarani wa president ari mwanka nja gwaku Tigania East. Ntakwona noka waugire ka Meru bairirue gutari muradi, ndauga ni buria uri wa Azimio. Na atia utetire gukaribisha President Meru, na uri mutongeria wa walemavu? Kintu kia mbere, indakaribicite president na maromba, na mbitikiritie president ontu tiga ndamuringire kura, indetikiritie yaritira antu kuinya nkorone ekwa na nkamurombera Murungu muno. Yes. Nontu inya uuni ndi mulemavu, na ebua thirikari ewe ni undigie ucuru ntarea. Ii. Ende ucuru buria indawira kwa buya buruta ngui. Lakini ndikuthoma biria biiyite kubuithua, ndirona, ai, guti ungi akaumiriria kwira Amiru, Mutharaka, na muntu wenthe urathikiririte amwira, "A, utikio itu tureteri." Nende ikandakararirie uma bura burio nontu ri mpaka. Yes. President akarwama akwira, "Cokia mwana cukuru indire school fees." Na uuni kwa aana bara nkuthomethia mbikitie nkengo abo. Yes. Nukwona untu buu akabwitaniria? Ni urongo. Nende ndona ni akorongwa abo mbere namba two. Yes. Mirandi ira yonthe ira akiruura. No ira baruurite yari inya contractor site-ine. Na tu contractor ibaitire. Ii. President akarwama akauga, "Hiyo nimefungua." Gute tractor. Gute muntu bukwonwa nubaruura atigwa. Na ukona anene betu baringa mpe mpi bakautia mpe para, para, para. Mwanka aria Ameru bongo beta ukararia munene. Akinya ukararia munene wengwa, akinya utinukagia MP kwa inya. Yes. MP akiaragia ara microphone atinukwa ni athigari bawe. Nontu nonere Ken Ragia ni aumire, yes, itirawa urongo. Indi tiga ndarumana kana mbarioma ika ndaugire president bo atwira ri, na bira agwirite Meru. Yes. Agwirite kuthambia riitwa ria Kawira. Ala? Amuruta sini ira ekwirwa sini ari kwawe. Abonia uuni nditangwa ya Kawira. Kana karia kawitwa Sniper, yes, kairwa kaureka kari uriku? Kokwenda, lakini twonire Kawira akiregerwa kwaria sana mwena jwa Nyambene. Ende tikamuthambakia, inya uria thaa ii mpaka ri. Umukristo ugiawikwa kwa magari na iko scene of crime. Yes. Inyombe ndetetea. Nubati kuwa magari na nachunguzwa ubu tumenge bana wakura. Waombe cha kura muntu o media. Nombe cha kura blogger. Yes. Ya thirikari na mandate yau na ni ya munene. Arora gutwika scene of crime gwikirwa kinya murithi ngavana. Na president akwira umukamata ndege we. Yes. Aumukiria mbere ya raia. Raia yumwira tutikwenda uu. Na president amugiririe utero DCI akaribia nje u ringi. Nontu nwe inyo Kenya. Lakini president ni augire no mwanka justice kana haki ya Sniper yoneke. Ukagura muntu muno itomuthwaniria wamugiriria ukauga nukwenda justice ringi ri. Inekauma na nukiriria uria akwirirwa. Ehe. Yaani atabati kuingilia yau buru. Yes. Ende au nio ndakararirie kungi number two. Ehe. Antu barauga yara yonthe mbua ya wita, lakini iba ilinya kesi nathirire. Kesi yathira atia na tukwona bado kurigituika antu makiendelea kugwatwa? Guti antu bakagwatwa, uti ungi ukorowatwa, nayo ibaulwe. Eh? Aba bakathitangwa no masniper oya yau yakuire. Ehe. Yaani uria akathitangwa ai masniper yangi yakaita ndene. Ehe. Na bara bena inya baume na mbondi. Mhm. Uu bagwitwa kampu, anga ba bikibiki, ibo bakaurira ndene. Yaani gukwenda kuuga musafara juria kwa MPs metu ma Meru maugaga ni musafara jwa national kana wa national government ni MPs betite president na deputy president, na guti bantu Kawira kana Her Excellency Kawira Mwangaza agwetagwa kiri musafara juria. Lakini atia mukugarura kiuthe gugatuika ni mama athambagua? Nontu batuete mama wonini kuo ini ndailiria mtazamo yokwa ri. Yes. Iria ndatazamire ajo keuthikira buria president eyite. Yes. Eyite athambia Kawira. Mhm. Na acoka acokeria Martha njaji munene. Yes. Amwonie mirandi iria koti ikuerwa amwe. Ehe. Ikendelea. Yes. Na eyite utuma message uwe kwa Martha. Kwa Martha Meru. Kwa Martha Meru. Ehe. Amwonie undictator buria thirikari iri nabuo. Ehe. Na Ruto kiria atamenya. Yes. Na kiria Akenya baukira bakuanga tukora wa ngambi. Ehe. Utiumba gweterera watho no dictator ni umwe no ukuite. Aha. Ukethira tutithia sheria. Yes. Kinya baba iketwa Haiti ni utheri betite Haiti. Ehe. Kenya ikathuka ithangalane nontu kiria tutwiriwe. Mhm. Itio Kenya. Mhm. Iseria ukamenya ndathukia ngaikwa koti. Ii. Lakini ukethira utiikwa koti wikirwa muu urawe. Mhm. Mwiri juri wa giaki. Yes. No aronge no atobwaga bwithia. Aha. Ndio ukwona yukara ya Somali. Yes. Indi kukaga sauti ya isi yetu mpaka inyetha no wigua bamwe bakiuga ngai tukwaria uma ii, ii, ngai tukua, batwa tukwaria uma. Ehe. Ibu ntukwona inya muntu aria, ehe, uria rutere rwa wa muria, utiigua inya magari nani, au ni uma na kwaria. Ii. Untu uu ni uma nkua ndikuuria kithia kwi maendeleo ya reti. Mhm. Ndienda wite MP umwe umirwa au. Ii. Akwira untu president akaya kuruura murandi. Ehe. Ajwendelea o ntuku kuuma ntuku mwanka mwicho. Yes. Neetere Nyanza aruura murandi. Ii. Thaa ii mangirenda inya ya NYS na ya jeshi eno. Ehe. Etagwa Natembeya aruura stadium. Yes. Marori no ya kwethia kuthiurunka kuuma ntuku ya mbere. Mwanka Embu Stadium alonchire na yathika kitambo. Embu Stadium arwanire na migure iri kiri kiaga wa utuku na muthenya. Ehe. Nontu bwa ibe imaendeleo bareteri ri. Ehe. Ingire mbere kwa Meru, infrastructure iri kwa Meru, ibi bikwendelea Meru thaa ii, na president no auire, wiendelee. Ehe. Kethira ni MCA auire sawa. Ii. Lakini auire ti president. Ii. Ai, no gatukauria kiuria, muromo mwanka twikira ngulu muromo. Lakini kuri tuika Azimio yenu niyo yakombete madeni, Kenya ina madeni na madeni na madeni. Turikomba tukiribaga madeni, bwana Makarina. Ndakwira ntuku ya mbere bekuotethia ari State House ri. Ii. President bara beyite Kenya. Ehe. Beyite Kenya bana njeti iti yotheri. Ehe. Nukuilia president thaa ii. Yes. Aku renovate State House. Ehe, kweli. Ome aku renovate nyumba iku na bilioni 5. Ukirara mbere utembia wethere. Ome akura ngari njeru cionthe. Na mpaka twire Ameru, kwi untu Ameru batamenya. Yes. Kwi untu Mutharaka Nithi atamenya. Gintu kiria kiendelete ndene Kenya. Yes. Thirikari ndene mwaka umwe. Aha. Irombete mbeca double, double, double na bakerwa. Aha. Na baria bathomi banjiririe kwira ana bao mbeca kai kurombwa, kurombwa. Aha. Kou wenthe waete muntu ukurongocianga, wethere thirikari iti na mbeca. Ii. Thirikari ya Uhuru ri, ehe, na thirikari ya Moi tari yagathika. Ehe. By the way, yetheriete na mbia. Ehe. Kagita kamo, ehe. Deputy President, ni ngaro cionthe. Ehe. Ukairia ngari cia president, ni ngaro cionthe mwanka inya ndege ibaraurire. Manyomba yaria ya witia iyo. Ii. Muntu akeya yara Meru, menya mbenda kwira Meru riria mbete kanya uma. President akeya ara kunuri Meru. Yes. Akaruma kithaka kiria ki Meru town. Akauga ikiawa kana ni utheri aruma. Aya kithaka kiria kiri ara Meru town. Yes. Atoka na bonthe andiki ba Meru. Abaita mbia kwa inya. Ii, it's a housing levy. Cia housing levy, aaka nyomba iu. Nyomba iu atiaka, abere ndikake abenderie. Na no maritite, magititwe mbia na miunda ni ya Mumiru. Kithaka kioji kiria kia goro kendekwa bilioni. Ii. President atenda wita ita ya ruruire rwa rera. President atenda wita ita ya Isiolo mwankene na ara kwi na andu. Ii. Akatwaa mbi, aka nyomba ya iu no. A tauni kwakwa maendeleo yangi ya manene yotethia Mumiru. Ebakira nyomba cia kumama, yes, Meru tauni ate ati. No kwona muntu uthuri, aturia kiuria mwira kwi no twi na kithaka. Ii. Komba wicha naro nako kwakura. Yes. Kenda kwakwa cibitari. Kenda kwakwa cukuru. Yes. Arienda oya kithaka gikendekwa bilioni gitethia Mumiru. Kioyo ithirikari yendia umwe na bulaki. Na tutikumenya nyomba ino igatransferwa, ukagura nyomba yumaga kuri Mbaka gwita kuri Mike Makarina. Na tutikumenya uria ukagura ikauma kuri uu, mwanka kuri uu. Ikauma kiri uu na kithaka kio utheri. Kana iti na sheria, iti ntukuru ciikuwa atiri, mbeca iriitwo iti na sheria. Kithaka kiria giti na sheria, community ititigiritie. Ii. Ikiekatherua into bia maana, kwakirwa nyomba cia kurara town center. Uu Nairobi antu abathamire bariaka manyomba kuraya. Ii. Beeta bakauma tauni, tauni ikethira ni ya biashara. Thirikari ikandanisa maskini, kenda baa maskini ende tutwa kwatha uteka ukirira nyomba. Lakini bariuga bei ya mutu ni yenekirwe kabisa, iko chini kabisa bei ya unga. Inya ukianamia bei ya mutu wete waitithia mauta 300. Ndela thaa ici icitie. Bei ya mutu itina ni ontu thirikari yubatethia. Ari. Bei ya mutu ina ni kuringana Murungu naraikirwe Mukenya kio. Amwa irio. Ii. Nende ontu fertilizer bayene ri. Mbeca iciumite. Ii. Na mung'o iyumite. Ii. Mbere inya irio. Na uti fertilizer biendaa irio. Ii. Iriuma ndabo, ndabo, ndabo mundene. Yes. Yani, Murungu akutharima antu ba wana bakathirwa iba. Ende beria bainilite mpempe, bakainila mbi, antu batutwira cukari. Antu batutwira mucere jwa Mwea na tiyo batu bareka bona gia kuruma. Ii. Na kiri into biu bionthe bari ibi kwinama. Ari aria baitithia ushuru. Yes. Thaa ii mpaka Mumiru, Tharaka Nithi na Meru town. Ari ake na kwi barabara iria cia pointi. Ii. Yaki na ushuru bwetu. Ukanjiriria utiria. Yes. Na ithirikari bo yutoriria. Na te MPs ni betu nabo bagukira mwanka bakaringaringa mpi, batikuria kiuria. No itugania baba, ui na no itu. No uraririe ndiraigua ntomurume aukura imporo. Ii. Ukiaragia ni athigari ba president. Ii. Ningi abatiukira na bakainaina. Ngiri, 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 ngiri. Woni nthuri, woni nthuri, kwagara gukarera uguo. Ndegwire Mpuru era president amwira, "Wacha niongee, niko nyumbani." Amwira, "Hapana," no Mpuru amwira, "Ile si, hakuna story hapo." Tontu atunire microphone yake aragia. Yes. Indi kiria mbira atongoria betu itubendete kuuma MCA. Yes. Kuuma MP. Baria bathuri rutere rwa Azimio. Yes. Ibakare Azimio. Baria bathuri thirikarine. Ibakare thirikarine. Yes. Nontu Mumiru ataari kia. Ari. Aibera we ndikuthurwa untu uti thirikarine. Kou wita kwelenka thirikari, na uti CDF ubona nkaro ni utheri. Na lakini Bwana Mike Makarina mbitikiria.